Hello viewers, apni khan sob ke aro notun video te welcome kuri ase. Aji etu video te moi BJP candidate 2022 assembly election la BJP la candidate la list ulai jaise. Etu moi sob apni khan ke koi dibo. Etu video tu important video ase. Candidate la list khan sabo mon thakile aro kuntu candidate kuntu area para khili ase election, etu janibo mon thakile etu video tu last tak sabi koina request kuri ase. Viewers, BJP la candidate la list ulai jaise 2023 la assembly election la. To moi apni khan ke koi dibo. First te tu Dimapur 1 para khili ase H Toviyoto Ayemi. Sir H Toviyoto Ayemi para Dimapur 1 para khili ase. Second te tu hoile for Ghaspani section 1 para khili ase, N Jacob Zhimomi para khili ase. Third te tu hoile 15 Southern Angami 2, E R Korpoi Vitsu para khili ase tai. Fourth te hoile 21 Tuli ST, Pongjang Jamir para khili ase. Aro fifth te hoile 28 Koridang ST, Sir Imkong L Imchen tai khili ase. Sixth te hoile 30 Along Taki ST para Temjen Imna Along sir para khili ase. Aro next te hoile 31 Akuluto ST, Kazeto Kinimi para khili ase. Aro next te hoile Atoizu ST, Kahuli Sema tai para khili ase. Aro next te hoile Suroto para khila tu hoile H Khehovi para khili ase. Aro next te hoile TU ST, Yangteno Patton, Y Patton para khili ase. Aro followed by next hoile Wokha para khili ase ST, Ren Betong Izang khili ase. Aro next hoile Bhandari para khili ase ST, Mamenlo Kikon. Naam olop mistake koi dise, hoile bi M Kikon hoina ase. Aro hoile Tizit para ST para khili ase, P Paiwang Konyak khili ase. Aro followed by Pomching ST para khila tu hoile Kongam Konyak khili ase. Aro Mon Town para next, Mon Town para ST para khila hoile E R Chiong Konyak khili ase. Aro next Longleng 50 khila hoile tu S Pangyopom, Sir S Pangyopom khili ase. Aro followed by next tu hoile Longkim Cher ST para khila tu hoile S Sangtam khili ase. Followed by next Tuensang Sadar para khila, Tuensang Sadar 1, section 1 para khila hoile B Chang. Apni khan sabo pare naam tu. Aro next tu hoile Noklak para khili ase. Noklak ST para H Haying tai khili ase. Aro followed by next 20 list te thaka tu 59 Siochang Sitimi ST para khili ase V Kashiho Sangtam. Viewers, candidate la list ulai jaise BJP candidate khan la. To apni khan la area te kuntu candidate ase, tai ke support kuribi, aro tai ke jitai dibi koina, aro tai karne pray kuribi koina, moi apni khan sob ke request kuri ase. Apni khan leader bhal select kuribi, kuntu leader apni khan ke bhal para age loi jabo pare, aro society te development, poverty, alag alag etu khan khatam kuribo pare, problems khan, society la problem khan khatam kuribo para, etu candidate ke vote dibi koina moi request kuri ase. Eneka video sabo mon thakile channel ke notun thakile subscribe kuri dibi, aro bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase.